Les amis, murameze neza. Aujourd'hui tugiye aho bita mu Gishora. Narababwiye yuko utagiye mu Gishora ntuzomenya ingoma zivuzwa gute, ingoma zaje gute, ingoma zigize iki, zihari kubera iki. Uyu munsi rero ndabatwaye aho bita mu Gishora, aho havuzwa ingoma. Les amis, mugumane nanje. Nk'uko nabibabwiye, les amis, murabona yuko twashitse mu Gishora. Murabona ingoma, murabona. En français, on dit égare-moi, égare-moi. Murabona ingoma. Aha rero turi aho bita mu Gishora. Reka tubereke. Dada, ça va? Meze neza? Ça va, Urihe? chérie. Umenye Nawe? igituma abakobwa mutavuza ingoma n'umunsi urabimenya. Nico nanje nkeneye kumenya vraiment, why tutavuze ingoma. Hewe, je nta musi warimwe vraiment ndabona umukobwa afashe umurisho ngo ariko aravuza Kirazira ingoma. ikazirizwa, murabimenya. Nico nkeneye Twegerane kumenya. ngaha, s'il vous plaît, abo turi kumwe. Murabona ingoma ngizi za bidede, ah? Tugoma duto duto, tujya tuntu two gushira ku mfunguruzo, tugoma, Amakarte acafye nk'Uburundi. Akanangara. Ako ni 10,000. Wari utwari mu Kamenge? Mu buzima tugura butatu. Aha ni mu Gishora, si 3000. Ntiturabazunguye. Aha twebwe nturabazungu bwa. Inkoko. Iki bakita inkinzo. Inkinzo. We are losing time. I can't wait. Let me come back here. Ndabahaye ikaze hano mu kigabiro cy'umwami Ngeze Igisabo, hano mu Gishora. Aha rero bahita mu Gishora, aho umwami Mwezi Gisabo yashoboye gukirira akaharokorera ubuzima anyegejwe n'umutama yitwa Nyabidaha. Umwami Mwezi Gisabo igihe yategwa n'Abadagi yaba imuramvya, hari ikiganda, niho hari ikirimba cy'umwami, niho wari umugwa mukuru w'abami kuri Mwezi Gisabo. Niho rero Abadagi bamaze gushika mu gihugu cy'u Burundi, niho rero umwami yabagwanya, yaciye akoranya ingabo ziwe aja kurwana n'abo Badagi. Rero niho rero Abadagi by'ukuri bitaboroheye kurwo rugamba, niho baca baja kurondera abo bakorana kugira ngo bafashanye kurwana. Niho baca barondera uwitwa Kirima. Kirima yari umuhungu wa Nterugamba, nk'uko na Mwezi Gisabo yari umuhungu wa Nterugamba, kiretse yuko uwo muntu yitwa Kirima yari yavukiye Ibushi. Ibushi ni ngaha mu ntuzeye muri Kongo, aha mu buseruko bwa Kongo. Harya yari intara y'u Burundi, kuko umwami Ntare Rugamba yari yaragwanye iriya ntara arayitsindira, hacegukira Uburundi. Niho rero yaciye arongora umugore, umukobwa w'umushikazi, ni ukuvuga ava mu bwoko bw'Abashi. Rero niho rero baca bavyarana umwana w'umuhungu, uwo bacamwita Kirima. Rero ubu niwe rero Abadagi bikozeko kugira ngo baze bafashanye kurwana, hama niyo batsinda baheze bamuhe igihugu, bamwimike abe umwami. Ariko uko kwari kumuhenda, kwari kugira ngo abafashe urugamba, kuko ingabo z'umwami Mwezi Gisabo barivuna bimwe vy'akarorero, bakivuna n'abantu baba bahanganye bafise inkoho, muga nabo bakoresha ibigwanisho vy'ikirundi, imiheto, nyampi, amacumu. Rero niho rero baca barondera uwundi yitwa Maconco. Uwo Maconco nawe akaba yari umukwe wa Mwezi Gisabo. Mugabo rero na wene bamubwira yuko niyo yabafasha kurwana baca bamwegurira igihugu atware. Nuko rero Maconco arahemukira sebukwe wiwe ariwe Mwezi Gisabo, akoranya ingabo baza kurwana, bagwanya umwami. Nuko rero urwo rugamba ntirwahavuye rworoha. Ku buryo yuko umwami yagwana n'Abadagi, akongera akagwana n'Abarundi bene wabo. Rero niho rero uwitwa Bihome, uwo Bihome rero amaze kubona yuko urugamba rwakomeye, niwe rero yahavuye abwira umwami, amubwira ati: "Mwami w'u Burundi, hakupfa je ndapfa mu kibanza cawe." Niho haho rero baca baguza ivyambagwa, umwami aca yambara izo Bihome yari yambaye. Bihome nawe araheza yambara izo nyambara abami. Nuko rero umwami, ingabo baciye bamucira inzira, umwami aca arahunga, arakinjura. Rero umwami we iwabo w'amavuko hari ngaho imugera ku rurya musozi wa Mugera, niho umwami Mwezi Gisabo yari yaravukiye, niho hari ikirimba ca Ntare Rugamba hajya imugera. Rero umwami Mwezi Gisabo yarazi yuko atashe agiye guhungira kwa se wiwe Ntare Rugamba mu birimba vyiwe. Hanyuma rero kubera wari umunsi w'amakuba, umwami nta n'umugendanyi n'umwe bari kumwe, umwami yaje wenyene, kandi carazira yuko umwami agenda n'amaguru. Umwami yagendera ku ceri bita ku nderuzo bita iceri. Rero umwami bagenda bamureruye kw'ico ceri. Niho rero umwami yaruha ashitse aho bita Imashitsi. Imashitsi nawe yapfa gatoyi. Rero araruha, amaze kuruha niho yabona umutama yararagiye inka, uwo bamwita Nyabidaha. Uwo rero aramubwira ati: "Mutama, wonkiza ukanyegeza, hariho abasi bashaka kunyica." Uwo mutama Nyabidaha aramubwira ati: "Jewe sindakunyegeza kuko sindakuzi." Niho rero umwami Mwezi Gisabo yaca yidondora, aramubwira ati: "Je nitwa Mwezi Gisabo, ndi umwami w'u Burundi, hari abase bashaka kunyica." Niho rero umutama Nyabidaha yamaze kumva ko ari umwami w'u Burundi, yaciye izo nka yararagiye yaciye azicamo kubiri. Umwami aca aja hagati y'inka, zimwe zija inyuma, izindi zija imbere. Umwami rero aca arayoborana. Rero izo nka zari inyuma zagenda zirazimanganya amakanda y'aho umwami yahonyoye n'akamoto k'umwami. Rero niho rero hariya ku rugamba batamba baratarika, bamaze kwica, kuko bishe Bihome bibaza ko ari umwami. Hama rero bamaze kugira umunsi mukuru, niho rero bababwira yuko atariwe uwo bishe, atariwe. Rero Bihome n'umwami Mwezi Gisabo bari bafitaniye agashusho, barasa, kiretse yuko bari batandukaniye kw'isunzu. Umwami Mwezi Gisabo yari afise isunzu aha muga Bihome nawe ntaryo yari afise. Niho aho rero baca babona yuko bishe utariwe. Niho rero Abadagi baca babaha imbwa. Izo mbwa nizo zakurikira, nizo zabaja imbere ko zakurikiranira ubwaku, nizo zarondera aho umwami yaciye. Rero izo mbwa rero zaciye zibaja imbere. Rero baraza, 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 bageze hamwe Imashitsi rero hamwe umutama yashira umwami mu nka, rero izo mbwa zaciye zizimira, ntizasubiye kumva akamoto k'umwami, ahubwo zaciye zitangura kumva akamoto k'inka. Rero k'akamoto k'umwami kaca karahera. Rero kamaze guhera, izo mbwa zaciye zisabagira, rero zitangura guhunahuna, zigenda hariya, zigenda zizunguruka aho hantu. Niho rero ba bantu bahava bikora kuri uwo mutama, baravuga ati: "Ivyo vyose uyu mutama ari ngaha arazi ukuri, arazi ahantu umwami yoba ari, reka tumubaze." Niho rero babaza umutama Nyabidaha. Nyabidaha arabarahira. Ariko rero imbere yuko ivyo biba, bamaze gushika ngaha, umutama Nyabidaha baba urazi yuko kera baba mu nzu z'ikirundi zaba zimeze nk'izi. Rero yari yumviriye kumushira mu nzu babamwo, yiyumvira yuko bahava bamubona bakamwica, ndetse n'umuryango wiwe bakawica. Niho rero yaciye yiyumvira kumushira mu kigega c'amasaka, hoho ata muntu n'umwe yo kugira yiyumvira yuko hoba hariyo umuntu. Niho rero baca bafata ico kigega, barakurayo ivyariyo. Hama rero baca basasayo impuzu z'igiti, umwami baca baramushirayo, ikigega baracugara, baca bamucira udutoboro tubiri kugira ngo ashobore guhema neza. Hama rero niho rero mutama Nyabidaha yaca asubira hariya kuragira za nka. Rero niho rero yaca ahura n'abo bantu bafise n'imbwa. Rero amaze kubahakanira yuko uwo ata muntu n'umwe arigera abona aca ako karere, arababwira ati: "Kandi kuva mvuka nta mwami ndabona." Rero baramuhendahenze, baramwemerera inka nyinshi kugira ngo ashobore kwerekana ahantu umwami yoba yinyegeje. Ariko mutama aravuga ati: "Jewe ntawe nabonye, kandi n'uwo mwami nta n'uwonzi." Gutyo rero baca bafata izo mbwa, baca bihereza uwo musozi uyo bawita musozi wa Gisagara. Baca batera bagenda, bagera kumurondera mu bisaka, mu binogo, barabura. Batera bagenda kure iyo bagiye hariya mu Ruyigi. Nuko rero umwami rero nawe aba asigaye ngaha mu Gishora. Niho rero mu nyuma hahava haza uwundi mugwi w'abantu. Abo bari abantu b'ibwami. Abo bantu rero bari bazi yuko umwami kabaye, bari bazi yuko umwami yapfuye. Nuko rero bo bakurikira barahiga ikiziga aho bagitaye kugira ngo baze kugihambana iteka. Rero niho rero nabone bahava babona Nyamutama Nyabidaha, baramubaza ati: "Uwo tubwira ahantu baba biciye umwami kugira ngo tuze kumuhambana iteka?" Umutama Nyabidaha agira amakenga kuko ntiyarazi umwasi n'umukunzi, nawe arabahakanira, arababwira ati: "Jewe umwami n'ukuri kuva mvuka sindamukubita ijisho, ntawe ndabona, sinzi n'ingene asa." Baramubwira ati: "Twebwe ntiturabagizi ba nabi, ahubwo twe turi abantu b'ibwami, turiko turondera ikiziga c'umwami kugira ngo tuze kugihambana iteka." Nuko rero niho umwami mutama Nyabidaha yaca ababwira ati: "Nimuze ndabajane ndababwira." Rero baca barakurikira. Mugabo rero umutama Nyabidaha yaraje arabaza umwami, aramusigurira abo bantu ngere bameze. Umwami arumva yuko atari abagizi ba nabi, ahubwo ari abantu biwe. Umwami aramubwira ati: "Abo nabi wanje." Nuko rero Nyabidaha amaze kumva ko ari abantu b'ibwami, niho rero yaca agenda arabahamagara, aca arabazana. Niho rero abo bantu baje bafise amakenga yuko mutama abahenze. Bobo ntibari biteze yuko babona umwami ari muzima, mugabo baza babona igitangaza cyabaye. Babona azanye icyuririzo, babona ashize ku kigega, arashira, arafunduruye, arashira icuririzo mu kigega, baca babona umwami aravuyeyo ari muzima. Nuko rero baci bagwa igihumura, bamwe bararira, ariko barizwa n'umunezero kuko babonye umwami akiri muzima. Umwami rero niho rero yaca ababwira ijambo ry'ihumure, acabwira ingabo zimwe gukurikirana ba bantu iyo bagiye hariya, ku buryo bagiye kubahambya. Bageze mu Bweru niyo babatsinze, barabashwiragiza, batera bajabuka muri Tanzania. Acabwira uwundi mugwi w'abantu kuja hiyo imuramvya, kuza kuzana ingoma zibiri kagenda na rukinzo, no kuzana inka zibiri, inka z'ubwami, imwe yitwa Rushiteme, iyindi yitwa Murimigwa. Izo rero baca barazizana, baraheza bazishikiriza umwami. Acabwira n'abandi bantu kubaka ikirimba c'umwami ngaha, bubake ingoro y'ingoma, ingoro y'umwami, ingoro y'abakevyi n'akanyabugoro ka kiranga. Ivyo rero baravyubaka. Barangije niho rero baca umwami yaca agaba izo nka, aca azigabira umutama Nyabidaha. Rero mugabo mu kuzimugabira ntiyazimuhaye uko nyene, kuko izo nka zari inka zifise amategeko, kuko ntizari inka nk'izo nka tubona gutyo. Zari inka z'ubwami, zari inka z'ibiterekerwa. Ni ukuvuga mu Kirundi bazita bihira ibigonzi izo nka, kubera yuko ni zari inka z'ubwami. Rero niho rero umwami Mwezi Gisabo yaca aziha umutama Nyabidaha, bisigura yuko ubwami bwiwe abushize mu minwe y'umutama Nyabidaha, kugira ngo ntihagire umugizi wa nabi yongera kuza gushotora ubwami bwiwe. Nuko rero amuha amategeko y'izo nka, aramubwira ati: "Iyi nka bayita Ruciteme, yari shuri." Amubwira ati: "Iyo shuri iyo iriturutsa ikongera ikicura." Yari ifise n'irindi zina, aramubwira ati: "Bayita kandi ingabe." Ni ukuvuga yuko hagaba umwami. Rero iyo shuri igituma yiturutsa ikicura, bisigura ko umwami ntaho yimiriwe, umwami agenda ahashatse. Ico gituma rero naho yaca mu murima w'amasaka yararisha uko nyene, hama ikongera ihaze igataha nyene ikicura. Hama iyo nyana nayo bayita Murimigwa, ikaba yari ifise iyindi zina, bayita kandi ingabekazi. Rero umugabekazi ni nyina w'umwami. Mugabe iyo nyana Iruciteme nayo aramubwira ati: "Iyi kirazira yuko irenga irembo." Rero baraheza baravyubahiriza uko nyene, ayo mategeko y'izo nka barayakurikiza. Niho rero mu nyuma umwami yahava yiyumvira ko babahemu bahemukira umwami ariwe Kirima n'Amaconjo. Ntihoba hariho n'abandi bantu bameze nka Kiremana Maconco, noneho izo nka bagahava bazigirira nabi bakazica. Rero umwami yaciye yumvira guhindura ibindi bimenyetso vy'ubwami bwiwe, niho rero yaca ahindura izo nka. Izo nka baca barazibaga, barazirya inyama, barazirya. Rero inshato zazo baca bazikoramwo ibimenyetso vy'ingoma. Rero izo ngoma rero nizo zaciye zitwa uko izo nka zitwa, bamaze kuzigirira umugigwa wo guterekera no kubandwa. Rero baca bara rero baca zica zironka amazina y'izo nka. Rero ni ukuvuga yuko haciye haboneka ingoma yitwa Ruciteme n'ingoma bita Murimigwa. Rero iyo ngoma yitwa Ruciteme niyo yagereranywe n'umwami, ikamye mu rushato rw'iyinka ya Ruciteme, ariyo yashuri. Rero iyo ngoma nayo bitwa Murimigwa igereranywa n'umwamikazi. Ego, igereranywa n'umugabekazi cyangwa n'umwamikazi arafwa, ni ukuvuga mu mwanya umwe, kuko byose biba biri hamwe. Rero yikanywe mu rushato rw'iyo nka y'inyana bita Murimigwa. Izo nka rero, izo ngoma rero nizo ari ubwami bwa Mwezi Gisabo. Rero izo ngoma zavuga rimwe mu mwaka ku munsi mukuru w'umuganuro gusa, rimwe mu mwaka harya mu mpera z'umwaka niho bahimbaza umunsi mukuru w'umuganuro. Hama rero izo ngoma nizo zatanga ikimenyetso c'umuganuro, zigaheza rero zikavuga. Zihejeje kuvuga rero umwami agaca aganura. Gushika aho sinze ko hari ikibazo. Uriko urasigura neza, twadusigura neza kugira ngo ko twanda kugira ngo utwereke ibimenyetso navyo. Yego cyane. Yego. Nibaza ko sinza kubaza ibibazo byinshi, ariko uwovuga ingoma mu Burundi twese turazi agaciro k'ingoma. Kumbure batari bake, nico gituma twaje no ngaho. Iki ni ikigabiro kimwe mwavuze ko havuye haba ubwami ahatanguriye ingoma. Ibindi bigabiro by'ingoma vyoba biri mu bihe bice? Wavuze kandi ko Ruciteme na Murimigwa zagabiwe Nyabidaha inyuma yo gukingira no kunyegeza umwami Mwezi Gisabo yariko araronderwa n'inyanka Burundi. Uwo Nyabidaha ko dusa n'abatamwumva cane, baba mu bavuza ingoma canke mu mateka n'akahise vy'u Burundi, mwebwe nk'imvukira zo ngaha kwa Nyabidaha hoba ari hehe? Nyabidaha uno munsi yoba afatwa gute muri Gishora, na cane cane ko ari we novuga yatumye Gishora imenyekana uko iri uno munsi? Nyabidaha yoba ari hehe uno munsi? Hanyuma mwavuze ivyo kwiragira no kwicura kw'izo nka zibiri, ni ukuvuga Ruciteme na Murimigwa, nivyo zariragira zikicura, kandi mwavuga ko ari inka zari zifiswe ibiterekerwa, biboneka ko arizo zavuyemo ingoma, n'ingoma atari ikintu gisanzwe. Mbega uyu munsi, haba mu miziro y'ingoma, haba mu byatumye ingoma zikomera, muba mwibuka uwo mugigwa wo kubandwa canke guterekera kubw'ingoma? Niba bidakorwa, ntimufise amakenga ko vyoba ari bimwe mu bizotuma ingoma zitaguma zikomeye? Umva, nobanza nkakubaza utwo tubazo kugira ugende mu kindi gice, ndaguma nandika. Jese sinari nidondoye, je nitwa Deni Ndayisaba, nitwa Deni Ndayisaba. Hama rero ku bijanye n'ibibazo umbajije, reka mpere ku kibazo ca Nyabidaha. Nyabidaha yabaye umugumyabanga wa mbere mu Burundi, ariwe yashoboye kudatanga umwami kandi bari bamuhaye ibintu vyotuma ahemuka. Ariko uwo mutama Nyabidaha yaragumije ibanga, aryama kw'ibanga. Nico gituma rero uwo mutama ari umuntu atibagirana muri kahise k'u Burundi, kubera yanyegeje umwami. Rero uwo muri kahise aravugwa, kiretse hariho n'ibindi vyoba biriko birategurwa ubu uye, bariko bariyumvira kuzokubaka icibutso cy'uwo mutama Nyabidaha. Ivyo rero turacabirindiriye yuko babikora. Hanyuma rero ku bijanye n'ibigabiro, ibigabiro vy'ingoma novuga yuko ntibigwiriye cyane, kuko ibigabiro vy'ingoma vyatanguye. Ivyatanguriye ino nyene mu ntara ya Gitega. Ingoma zatanguye gusamirana ngaha mu Gishora mu gihe umwami atanze itegeko ry'uko bavuza ingoma kugira ngo babasi bumve yuko umwami akiriho. Ni ukuvuga ingoma kuva Uburundi bwa kera cyane, ivyitwa ingoma vyamyeho, mugabo ntizari ingoma nk'izi mubona. Hariho za Kagenda, hariho za Rukinzo, kumbure n'izindi. Mugabo izi ngoma mubona abatimbo bavuza zabyawe na Mwezi Gisabo, zikomotse kuri Ruciteme na Murimigo. Niho haho rero haciye aha mu Gishora haciye haba umugwa waho ingoma zivugira, ku buryo yuko abava imugera mu kigabiro ca Ntare Rugamba baraza nabone bazivugiriza ngaha, abava hiyo ihigiro nabone bazivugiriza ngaha. Rero abo bose niho rero bamaze kumenya kuvuza ingoma baciye bagenda iwabo kuzivugirizayo. Nuko rero vyatangwe, nuko rero umurisho w'ingoma wagiye urarandagata uhereye ngaha aye mu Gishora. Sinzi yuko hora kandi noba nibagiye. Oya, wanyishuye neza Okay, cyane. Ahubwo murakoze cyane. ako utambwiye, mwebwe nk'abavugiriza ingoma ngaha no ngaha mu kibano Nyabidaha, umuntu abuze ati wiwe ni hehe? Kuko abatari bake twe tungana uku twese tuguma tubona antime niwe twabonye mu kumbure. bisa okay, urakoze cyane. Mu bisanzwe Nyabidaha Yego. Niwe yakomotse ko abavuzi b'ingoma. Nyabidaha rero niwe yaba hano kuri kano gasozi, amwe aranyegeza umwami, amunyegeza iwe. Ni ukuvuga yuko rero amaze kumunyegeza iwe, Nyabidaha niwe yahaye indaro umwami. Hama rero umwami ahava yubaka mw'iryo tongo nyene rya Nyabidaha. Urazi yuko umwami ntabana, umwami niwe agaba akaganza. Rero mw'ico gihe rero aho umwami abaye haca hitwa iwe, hama nawe agaheza akakugabira ibindi. Rero Nyabidaha rero aha aka gatumba kose karakiwe, umwami hava araza arakabako. Nyabidaha aramwemerera yuko ashobora kukabako, nayo ubundi aha tubiri nyene hari kwa Nyabidaha. Izina Gishora ntiryoba rifitanye isano n'umurisho w'ingoma? Izina Gishora ryavuye mu mwonga aho inka z'umwami zashoka. Ni ukuvuga hari ahantu hari iraro ry'inka aho bita Imahonda. Iryo raro ry'inka aho bita Imahonda niho hari iraro ry'inka ry'umwami. Rero baraheza bakazishora aho hepfo, hari umwonga munini urimwo amazi menshi. Rero uwo mwonga rero niwo bace bita Gishora, hashoka inka z'umwami. Rero niryo zina rero rikomoka aho nyene aho inka z'umwami zashoka. Ushobora kuja kudutekera umwanya? Bibiri mugabo bihuye. Icya mbere, nka jewe nzi yuko ingoma zahereye kuvugirizwa mu Gishora. Sinzi ko vyoba ari byo. Hama kandi nashaka kubaza, kuko ndazi yuko uko nabwiwe umurisho wo mu Gishora utandukanye n'imirisho ivugirizwa ahandi. Nashaka kubaza bitandukaniye hehe, vyoba bifise ico vyavuyeko? Nico nashaka kubaza. Mukuru, urakoze cyane. Burya ingoma zirafise umushinge w'ingere zatanguye. Rero iyi imirisho yose, ukuvuga icyo bita umurisho kama, urafise umurisho umwe wonyene ukomoka. Rero ni ukuvuga igituma yuko abandi usanga bidasa n'ibyo ngaha, uwo murisho kama ntawo bazi kuvuza. Icyo gituma rero uwo murisho kama w'ubwa mbere, uwo nyumva ni wo mushinge w'imirisho yose. Rero atawuzi, ni ukuvuga iyo iwewe ibyo uzovuza uzosanga bidafise akanovera. Mugabo imirisho yose kama yo ngaha iba ifise inzira imwe y'umurisho wa mbere watanguye gusamirana mu Burundi. Rero barya abantu bagenda kuvyiga bavyiga uko nyene batabanje kumenya ivyatanguye ivyo ari vyo. Ni ukuvuga ko nk'umuntu akeneye kumenya neza umurisho wo mu Gishora, umuntu ashaka kwiga kuvuza ingoma yari akwiye guhera mu Gishora. Yari akwiye guhera mu Gishora. Nivyo uzokumva nk'abatimbo b'ihigiro kubera bazivugirije ngaha, abimugera bazivugirije ngaha, uzosanga. Bafise umurisho w'akanovera umwe nk'uwo ngaha nyene, ariko abandi babimanura babikuye mu bwenge bwabo, uzosanga no kuri bidasa na gatoyi, uzosanga hari itandukanye. Twagiye. Dushitseho muragororoka, nta na kimwe. Inzira gato. Hama rero za ngoma nizi rero, za ngoma rero z'umwami, iyi bayita ruciteme, irya aba yita murimigwa, umwami, umwamikazi, ingabe, ingabekazi. Izi ngoma rero ko ari zibiri nizo zigize ubwami bwa Mwezi Gisabo. Izi ni ubwami. Izi ngoma rero, mu Kirundi cumvikana isigura ubutwari, igasigura amahoro. Nico gituma rero ingoma ivuga mu mahoro, mu magume ingoma ntivuga. Ingoma ivuga mu mahoro. Iyo igihugu kiri mu ntambara, ingoma ntizivuga. Nico gituma rero igihe umwami Mwezi Gisabo yakira, yarahije gutsinda Abadagi, nico gituma haciye hasamirana ingoma, zica ziravuga, kandi mw'ico gihe nta ntambara yasubiriye kuba. Rero ingoma rero zivuga mu mahoro, nk'uko zisigura amahoro, zigasigura igihugu, zigasigura ubutwari cyangwa intwaro. Haryo hora wumva abantu bavuga ati ngo naka ngo ari ku ngoma, ngo ku ngoma y'umwami naka. Rero bariko bavuga ico ivyo intwaro. Akabazo gato. Muravuze ko ingoma izi ngabe n'ingabekazi arizo ngoma z'ubwami. Turabona ngaha ingoma zisa kumbure n'izimaze igihe. Izi nizo ngoma zoba zaratanguye kubaho mu Burundi, zavuye muri za nka umwami yari yagabiye wa mutama yamukingira? Ego. Ikindi, mbega ivya Kagenda nayo ko yari ingoma y'ubwami, kandi yabona ko ubwami bwiwe bwoza gukingirwa ngaha, yoyo yoba irihe? Murakoze. Yego. Rero izi ngoma Ruciteme na Murimigwa nizo ngoma za mbere zavuye mw'izo nka Ruciteme na Murimigwa, nta zindi ngoma zirazisubirira. Ariko hariho ingoma bita Kagenda, hakaba ingoma yitwa Rukinzo. Rero izo ni ingoma basanga zitandukanye n'izi, no gusa ntibisa, kuko Kagenda yari ingoma ikanye epfo na ruguru, kandi yaba ari ingoma ntoyi, ntiyaba ari niniya. Rero mw'ico gihe rero Kagenda yari ingoma baza barahanahana, yavuga umwami yimitse, harya bimitse umwami. Rero umwami bahejeje kumwimika, bagaheza bakamuhereza iyo ngoma akagenda, vyasa nuko bamuhaye igihugu, kuko nta mwami bashobora kwimika batamuhaye akagenda. Oya, nta bwami baba bamuhaye, nta gihugu baba bamuhaye. Rero iyo ngoma akagenda batayiguhaye, nta wewe ntiwabura umwami. Ego. Hama rero uti uno munsi yoba iri hehe? Mu bisanzwe Kagenda, ibi bintu vy'ingoma ni ibintu bifise imiziro. Muri kahise wasanga bifise imiziro idasanzwe. Ingoma rero zaba zifise imiziro. Kagenda yari ifise imiziro yayo, yari ifise bambuka Kagenda bayiraba. Rero mwabo banyamabanga b'ibwami haravuyemwo umwe yitwa Inabihindigiri. Uwo mukenyezi bita Inabihindigiri niwe yamenye ibanga ry'iyo ngoma Kagenda. Hama iyo ngoma Kagenda rero mu bisanzwe yoba yaranyazwe n'abantu bataramenyekana. Bakeka yuko yoba iri mu Bubirigi, niko babikeka. Rero ni ukuvuga amaze kumena ibanga rya Kagenda, ububasha bwayivuyeko, kubera Kagenda yari ingoma ata muntu uwo ari we wese ashobora kuyibonesha n'amaso, kuko wowe uri inzu uyibona n'amaso yawe, uri umuntu asanze, wahita uhera, wahita upfa. Niko vyari bimeze. Rero Kagenda yari ingoma inyegeje. Hariho rero abo rero bamuka Kagenda, nibo bayikurikirana bakayigirira imigirwa yayo. Rero uno munsi imiziro ku ngoma n'uno munsi iracariho. Ico gituma niyo baba bagiye kubaza ingoma, igiti c'umuvugangoma ntibashobora kucicira ingoma zitariko ziravuga. Igiti c'umuvugangoma ntibashobora kucicira batabanje kuhatota. Ntibashobora. Kuhatota hariho abadashobora kubitota. Kuhatota bisigura iki? Rero gutota ni umuti bazana, umuti w'umuhozo. Uwo muti w'umuhozo rero barazana bakawumijagira ku giti c'umuvugangoma, hama rero bagaheza rero bakavuza ingoma, bagaheza bakagishira kwishoka. Nayo ubundi bwo igiti c'umuvugangoma upfuye kucicira uko nyene, uravye nabi uramererwa, urashobora kumererwa nabi. Okay. Ni nayahe mabanga iyo yahagenda rero, kuko ubu nta igihari, urashobora kubatubwira nayahe mabanga bamenye yayo? Amabanga yakagenda, ndakubwire, ni ukuvuga amabanga yakagenda ntayo bashimye gushyira hejuru, ni ukuvuga iya n'amabanga nyene yayo. Rero ni ukuvuga ayo mabanga yamenya abo nyene abo nyene bayikurikirana. Ni ukuvuga tuba tugiye kwinjira mu bintu tudashobora gutahura Amabanga atari neza, ayacu. ku buryo yuko kagenda bavuga ko ari ingoma yivuza. Yarivuza koko? Hehe, ico kintu mucumve rero. Bavuga ati kagenda ni ingoma yivuza. Rero hariya ibwami, hariya mugoro y'umwami ivuze, abantu bakumva yuko havuze akagenda, baca bumva yuko ari ikindi kimenyetso kidasanzwe kibaye. Ico gituma rero bayita ingoma yivuza. Rero kagenda rero muri make yari ifise abo bita ba mukakagenda. Rero mukakagenda yaba ari umugore, ariko ntiyaba ari umugore w'iyo ngoma. Ni ukuvuga yaba ari umugore ajejwe kuyikurikirana mu miziro yayo yose. Akabazo kamwe: izo ngoma mwavuze ko arizo za mbere zabayeho, mugereranya zoba zimaze imyaka ingahe? Izi ngoma Rushitebe na Murimigwa zakozwe mu 1903, niho bazikora, niho rero zavuga mu 1903. Ni ukuvuga imyaka ingahe? Ni ukuvuga imyaka 123. 123 ans. Abantu benshi tuko turumva ingoma, twumvise Ruciteme na Murimigwa, ariko sizo ngoma za mbere. Turashaka kumenya isoko rero ry'ingoma ni irihe? Isoko ry'ingoma, ingoma nakubwiye ko ari ibanga. Ingoma ni ikintu kidasobanutse neza. Iyo tuvuze ingoma abantu babona ibintu umengo ni ibicurarangisho, or sivyo. Ingoma ni ibanga ry'igihugu. Ingoma ni igikoresho umwami yakoresha mu gutwara igihugu. Ni ukuvuga ingoma muri make ni intwaro. Rero igihe umwami wa mbere yimikwa, yimitswe n'ico kimenyetso gisa n'ingoma. Niho havuye rero ikintu bita ingoma. Rero isoko ry'ingoma ni rirerire. Turiko turasigura ikintu bita ijambo bita ingoma, iyo ryazananye ni ukuri ivyo birebire, kuko birimwo n'inzoka z'isato, niyo yoba yarabishizemo uruhara kugira ngo ingoma ibeho. Rero ivyo kugira ngo tubivuge vyosaba umwanya muremure. Tuzogaruka. Yego. Abariko baradukurikirana batubwira ababikeneye. Tuzogaruka. Yego cyane, tuje mu bindi rero. Pardon, pardon. Aha turi aha bahita mwirebe. Rero aha mwirebe rero cyari ikigo c'iteka, ikigo c'icubahiro. Aha rero nta muntu uwo ari we wese yashobora kuhashika. Hariya naho tuvuye, harya twe duhagaze aho hanze, aho nico kigo ca mbere bahita mu ntangaro. Mu ntangaro niho umwami yakoreshereza inama, aho umuja w'ibwami yaza kuyirangiza. Umuja w'ibwami nawe yaba ari umukobwa, yaza agasoba ahagaze imbere y'abagabo baba bari kumviriza inama, abantu bakaca bataha. Aho kantu gadusubiramo gatonya. Umuja. Bo umuja w'ibwami yari umukobwa, yaheza inama ibwami. Rero uwo muja rero yaza baba bamuteguye, hama hajya inama igomba ihere ku kajambo ka nyuma, yaza ari gusa agaheza agasoba ahagaze imbere y'abo bantu baba bari mu nama. Rero bakaca rero bava hasi bagenda bavuga ubujamojamo bwinshi bwinshi, batera bataha. Akabasoba mu maso? Yasoba hasi. Yego, ariko imbere Ari yabo. umugore? Yego. Yari umukobwa w'imyaka nka 17, 18, kandi Akiri yari munyene. umukobwa mwiza cyane. Niwe bita umuja? Niwe bita Rero umuja. Yaba ari mu miryango yahe? Umuryango? Oya, ivy'umuryango sinzi. Uwo muryango Umuryango ntiwari wiba yavamwo, ariko uwo muja nuko byaba bimeze. Rero iryo jambo umuja. Muce mwumva rero iyo ryazananye. Uno munsi murakubwira ati wa mujawe, umuja kari akazi k'ibwami. Okay. Oya, abantu he nabo ntibaja kubaka urwabo, oya. Hama rero aha naho tugeze mu ngoro y'umwami. Mu kwinjira mu ngoro y'umwami bagenda barakoma amashyi, bavuga bati: "Ganza sabwa mwami w'Uburundi." Ganza sabwa mwami w'i Burundi. Ganza sabwa mwami w'i Burundi. Sabwa mwami w'Uburundi. Aha rero muce mubibona rero, aha ni ku ruhimbi. Ku ruhimbi tatubona ivyo ibikoresho bakoresha aho hambere. Iki bacita icasi. Icansi. Cyangwa bakacita icyakunze. Ni bimwe banyweramwo amata. Akarako bakita umubehe. Iyi niyo sahani bari bafise barirako. Aka gakoze mw'ibumba. Kanibumba. Akari gashasha ceka kamaze igihe? Oya, aka kamaze igihe, aka kamaze igihe. Hanyuma ibi navyo bavyita ibisabo. Ibi ni ibisabo ibi. Ibisabo. Ibisabo. Ivyo ivyo navyo bakoresha n'ibisimbo. Mu guterera amata. Ibi navyo n'ibisimbo, yego. Hama ibi navyo n'imicurangisho kavukire, muca mubibona. Inanga. Inanga, okay. Hama aha naho, aha bahita ku rubumbiro. Aha bahita ku rubumbiro. Aha rero ku rubumbiro rero, aha niho baheza bagacana. Rero baheje gucana bakaca bashirako imibavu. Iyo mibavu ikaca iduza akotsi kamota. Aha nta na kimwe umuntu yicaye. Oya, nta na kimwe umuntu yicaye ngaho. Kuvuga umwami yicara hano. Umwami Oya. yicara aho. Wayibonye, umwami yicara hano, jewe nicaye. Ku rubumbiro. Umwami. Bashavuga ko yicaye ku rubumbiro rero. Umwami yicaye ku rubumbiro. Yaba ariko arota. Ariko arota. Erega si wewe. Ngaha aya. Yes. Hari intebe za bigomba. Zizo ntebe bicarako z'ico gihe. Ibwami abantu bose bicara ku ntebe za bigomba. Sawa, murakoze. Intebe za bigomba nibaza ko mukizi. Nizo. Ni izi ntebe, barabisiguye, ni nayo ntebe kiranga yicarako. Barabivuze. Iyi nayo bayita ingangura. Yego. Ingangura muce mubona ingeri imeze n'ico yakora. Ni yari yo guhana inkozi z'ikibi, aba bagararije umwami, babaca umutwe, bagaheza rero baka Izi ntebe, pardon, izi ntebe umwami nizo yicara ko nyene canke nizishasha mwakoze? None izo mbona ari zishasha vy'ukuri. None Mwezi Gisabo ni chako yicaye? Iyo niyo Mwezi Gisabo yicarako. Reka ntago ari iyo nyene. Iyo nyene iyo. Kugira ngo tuje mu bindi. Yakorera ibi. Asha, icyumba. Hama rero aha naho rero bahita ku kigwa. Rero aha, turi ino rero tuba turi ahantu bita ku kigwa. Ikigwa rero ni igitanda c'umwami. Rero ubu n'ubudede cyangwa ubunyangari, abandi bakabwita ubushanga. Rero ubu nibwo umwamikazi yambara mu nda. Ubu umwamikazi yabwambara mu nda. Ubu rero bwafasha mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Rero hajya umwami ariko arategura umwamikazi wiwe, arakuyakuya, ariko aramukuyakuya, agakora kwa buno budede. Rero bukanyagara. Rero butanguye kunyagara, ino munsi y'ikigwa haba hari umuntu yitwa umuhimbiri. Rero uwo muhimbiri rero yaca atangura gukoma amashi. Rero atanguye kumva butanguye kunyagara, yaca amenya yuko uruhigi rutanguye. Rero akaca atangura gukoma amashi, rero agumiriza umwami, rero amuvugira amazina kugira ngo umwami agire akayaba. Peti. Agire akayaba. Ni ziradiyo z'uno munsi babashyira mu mazu. Yaririmba gute? Yaririmba gute? Yamuvugira amazina, akavuga amazina nyene kugira ngo Kurya bavuga amazina. Guma ku kivi, mwami, guma ku kivi. Ivyo yavuga ntabyo nzi, ariko ehe. Bahashona kurya anya. Aha rero ngaha tuba tugeze kwa Kiranga. Kwa Kiranga kiri umweru. Kwa Basegihembe. Kiranga kiri umweru, aha niho bakorera bijya byo kubandwa. Mwaho sininjiye. Kubandwa igera inkono ya bigombo. Iyo nkono ya bigombo yaba irimwo utuntu Kiranga yakoresha. Uwagiye iwabo asanzwe. Uyo arabandwa. Nuko rero irya nayo ni inyagara, niyo Kiranga yaza arajegeza mu gihe baba bariko barabandwa. Les amis, mwabonye ingoro y'abakevyi. Aha hari mu gikoni c'umwami. Urusyo mwabonye? Naho. Aha duhagaze niho umwami yogera. Turabe akazu ka sugumwe k'umwami. Turabe. Ntave ndaba akazu ka sugumwe. None akazu ka sugumwe kari aha harazivye gusaza. Oya. Niho bahamvye umwamikazi wa Mwezi Gisabo. Iki giti. Kuri iki giti. Hano hari umugabe Umwamikazi. Aha rero umwami Mwezi Gisabo, Mwezi Gisabo yari afise abagore 13. Mama ye. Ahambwe ngaha. Yarohangaje. Uyu oya, sinzi incuro agira muga, gusa uwo nzi neza ko ari we mwamikazi yakundwa mwabo bamikazi 13 ba Mwezi Gisabo. Nico gituma rero uyu mwamikazi atagiye guhambwa iyo abandi bamikazi babahamba. Umwami yaciye avuga yuko bamuhamba ngaha, ku buryo ariho yasanze hari abantu b'ibanga, aca ashima yuko uwo mwamikazi akunda cyane, baca bamushingura aha. Rero mu gushingura abantu bakuru bakuru kera, bahejeje kumuhamba, baca bamuterako igiti c'umumanda. Ico giti c'umumanda bamuteyeko baca bacita inkenga, bakacita intatemwa. Rero intatemwa ni igiti kiticigwa, nico bisigura intatemwa. Igiti rero nimwocicira rero. Oya, ico nta muntu akizana ngo arashize kwishoka, oya. Ushize kishoka hari. Kirazira, kikaziririzwa. Uramutse nawe. Nico gituma bacita intatemwa. Ikibazo kimwe. Ajya amashami barayatemye. Ikibazo kimwe. Oya, cabaye buhanyuko kubera gishaje. Ikibazo kimwe, umwami umwamikazi yahambwe ngaho yoba yarabaye umugabekazi? Oya, ntiyabaye umugabekazi, kubera nta mwana n'umwe yarose. Uwo bita Inarukundo nta bana yavyaye, nta n'umwe yamukomotseko. Uyu niwe. Yarabuze uruvyaro muri Niwe yitwa Inarukundo. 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 Intatemwa. Ni bwo bwoko bwacu. Uwo yari yarabuze urubyaro. Ni ukuvuga bacita intatemwa kubera kiba giteye kumva. Ni ubwoko bwahe? Ni ubwoko bw'umumanda. Ni umumanda. Agabo, tugende twicare hariya. Tugiye gusorora. Barya tugiye gusorora.